betapa luasnya nikmat yang Allah berikan kepada kita setiap hari. Sejak mata terbuka di pagi hari hingga terpejam di malam yang sunyi, tak pernah Allah hentikan aliran kasih sayangnya. Udara yang kita hirup, langkah yang masih bisa kita ayunkan, detak jantung yang terus berdetak tanpa henti, semuanya adalah bukti cinta yang seringkali kita lupakan. Seringkali kita sibuk meratapi kekurangan, hingga mata tak lagi mampu melihat betapa besarnya kelebihan yang Allah titipkan. Padahal setiap helaan nafas adalah doa yang tak terucap, setiap senyum adalah karunia yang tak ternilai, dan setiap ujian adalah tanda kasih sayang, agar hati kita semakin dekat kepadanya. Maka jangan pernah berhenti bersyukur, sebab syukur adalah kunci yang membuka pintu nikmatnya. Dengan rasa syukur, hati akan lebih tenang, jiwa lebih lapang, dan langkah terasa ringan.